Yesu Kristu amen. Ngiyathemba ke wonke umuntu sele amkelwe unwabile ukhululekile haleluya endlini kaThixo haleluya. Nabakhoyo bazalwane abafikayo sibamkele ngothando haleluya. Sibathanda kakhulu sinenhliziyo ezikhulumakileyo ngokubukho babo apha namhlanje haleluya. Sizawucela ke usisi zethu eze ngaphambili uzawuhlabelela nje bazalwane haleluya. uThixo emnceda makabo uThixo over Jesus ambi seka ahle enhleleni evangeli makabonga uThixo. Andifuna utyaxesha kakhulu sawuthi umhlabelelo ndinikele kutata uGwarayi asamkelele indwendwe esinazo nabantu abafikayo ngoku haleluya.
Sawucela ke umhlabelelo ozobe kakhulu uthathe singaphambili. Amen. So omnika uqobo dizomnika uqobo lwam dizomnika uqobo lwam uJesu uqobo lwam Amen. Ngiyixole Nkosi ngibinathi. Manithathe ithuba ndibulise utata, ndibulise umama, ndibulise usisi, ndibulise ubhuti, ndibulise Sunday school. Elihle igama leNkosi nguKristu. Lome phambi kwenu igama nguZola ndingowakwaraya. Ndizalwa eMomfreya kule lesengengo eMfesaneni. Apha kuhambeni sihambe sifuna isitye ebumnyameni. Ndaye ndachana lizwa apha endleleni benza ukuthi ndiguquke. Kunomhlabelelo ngokuhlatyelelwa ngabantu bathi uke wakhupha inhliziyo kamoya wafaka inhliziyo elitye, kodwa kum kwakhutshwa elitye kwafakwa yomoya. Malibonge igama leNkosi. Ndime kule ndawo ndizokwamkela indwendwe esinazo namhlanje. Ndizothi kuni nonke kusekhaya nalapha ndithi senile ndawo niyazi ukuthi ningamalungu emzimbeni kaKristu. Ndibulela ukuthi ngale mini yePasika amalungu emzimbeni kaKristu ahlangane ezokwenza izwi likaKristu. Xa ndinamkela ndizanamkela ngencwadana encinci endake ndayiva ifundwa ngenye imini, incwadi ngekaLuka 11. Ithi inhloko ndaba yayo umzekeliso womhlobo ebusuku eyanjelwe ngabahlobo bakhe. Khona indawo endiyiphika phayo endiyithandayo phana ithi ngomphi na onokuvulela ebusuku xa uthe wanjelwa ngabahlobo bakho ebusuku. So ndifuna ukuthi sesikule ndawo size singabahlobo kuKristu. Asizanga singabahlobo benyama bokwazana enyameni, kwathi sazana singabahlobo kuKristu, kumoya kaKristu lo sasiwamkeleyo. Kuhlangana kwethu kule ndawo sihlanganiswa nguKristu. Ingako ndithi size kule ndawo njengabahlobo sizonqina ngoKristu. Ngoba kunento eyimbida uma ngabana ungumhlobo wenyama kofika isehlo awuveli, kodwa abahlobo bakwamoya kovela isehlo bayavela. Namhlanje sihlangene kule ndawo size kwisikhumbuzo seNkosi yethu enguKristu eyathi yaxhonywa ngezinsuku. Sihlangene apha usozogcwala emswaneni njengabahlobo. Ngalo mazwi ndiyanamkela ndithi nalapha kusekhaya ungabambi igazi lo secaleni kwakho ngobrother wakho, lo ngapha ngosister wakho, sisters and brothers singabantwana bomntu omnyapha. Ungavela la ncoko manitsho ngobrother athi le nto yaseMomfreya, hayi iMomfreya yiyena. Xa sikule ndawo singaba kaKristu. Kubalulekile ukuthi umnombo siwubeke, kodwa kule ndawo kuyanzelekile ukuthi siphakamise uKristu ngoba sihlanganiswe nguye. Kukhona indawo abantu abadla ngothanda ukuyithetha bathi
lona ngumdidiya wenyaniso, umlimi wawo ngubawo. Njengoba kuthiwa umlimi wawo ngubawo, mna ndizawuthi kuni umdidiyeli walembiza lilizwi likaKristu elinguye ubawo. So sidibene kule ndawo sipheka imbiza eyodwa enguKristu. Sisezantsi emhlabeni noKristu inyawo zakhe zinyathele ezantsi emhlabeni. So sikunye naye. So masikunye naye singumfanekiso wakhe. Kufanele sikhumbule ekuqaleni uthe masenze umuntu ngokwemfuza nemfuziselo yam, which is ukuthi thina singuye. Kufanele siyazi ukuthi ngalo lonke ixesha apha sihamba khona siyazi ukuthi thina singuye uKristu. Singasuswa zizinto zomhlaba. Ngoba bazalwane emhlabeni baninzi othixo basemhlabeni. Ingawo kumnandi xa uthe wachana lizwi ungalisebenzisi kakhulu eligama elithi Thixo, ngoba baninzi othixo basemhlabeni usebenzisa igama elithi Yesu Kristu. Ngalo mazwi ndithi nonke usekhaya nalapha. Enkosi. Molweni